Hoş geldin Hayma Hatun. Buyur, oturasın. Askerlerin obama gelip oğlumu aradı. Duydum ki oğlumun canına kastım varmış. Adaletin icap ettiğini yapmak benim vazifemdir. Her kim ki onu korumaya kalkar, akıbeti aynı olur. Vazifenizi yaptığınızdan hiç şüphemiz yok Emir Hazretleri. Lakin şunu bilmenizi isterim. Kardeşim Ertuğrul'un devlete isyan etmek gibi bir derdi yoktur. O da, Şehzade Yiğit de masumdur. O zaman gelip bana teslim olsunlar. Onlar çakalın önüne atılacak et değiller. Emir Saadettin. Haddini bil Hayma Hatun. Vakti geldiğinde oğlumu sultanımıza kendi ellerimle teslim edeceğim. Vakti gelince... Hangi vakitmiş bu? Ertuğrul Noyan'la işi bitmeden asla teslim olmaz. Taht, makam, mevki hırsı, nice kahramana diz çöktürüp yoldan çıkardı da bu çocuk nefsine boyun bükmedi. Allah herkese böyle bir evlat nasip eylesin. Müslümanları da muktedir olma hırsından uzak eylesin. Her işimizi sadece Allah rızasıyla gözetmeyi nasip eylesin. Amin. Gonca Gül'le Noyan'ı buluşturan nasıl köpekse, Boğaç'la köpeği buluşturan da Gonca Gül'dür. Hal böyleyken sığınacağı tek yer köpeğin inidir. Ta ki vakti gelip köpek onun ipini çekene kadar. Bu aç soysuzunun gideceği yer bellidir beyim. Bellidir Doğan, belli. Bellidir beyim. Tepelerine bineceğimiz yer de bellidir. Gün doğmadan kervansaraya varın. Gözünüzü dört açın. Biz içeri giremesek de Boğaç er ya da geç çıkacaktır. Çıkacaktır beyim. Çıktı mı da tepesine biner ü. Boğaç'ı bana canlı getirin. Getirin ki köpekle Noyan'ın iş tuttuğunu bilmeyen kalmasın. Yiğit'i de bizi de köpeğin oyunundan anca bu kurtarır. Cana geldin ha dağların ayısı. Geldim kardeş. Cana geldim. Bir kefere keserken bir de hain döverken keyfim yerine geliyor. Kardeş ümüklerine çökeciyor. Ümüklerine çökeciyor onların. Noyan Gökçe Hatun'u öldürdü. Tuğtekin de ölümle pençeleşir. Ölümle mi pençeleşir? Nasıl olur bu? Noyan Gökçe Hatun'u kaçırdı. Tuğtekin Bey'e tuzak kurmak için. Üzüldüğümü bilesiniz. Gencecik iki insan. Tuğtekin Bey tez vakitte sağlığına kavuşur inşallah. İnşallah. Şunu bilesin ki sultanımızın adalet terazisinden sadece oğlum değil, sen de geçeceksin. Vazifemiz gereği biz her daim o terazide tartılırız Hayme Hatun. Sizden önce Sungur Tekin Bey'im geldi. O da Ertuğrul'u Sultan Alaaddin'e teslim olmaya ikna edeceğini söyledi. Ona da söyledim. Ha ben,
ha Sultan Alaaddin. Yeter ki bu mesele suhuletle hallolsun. Adalet yerini bulsun. Yıllarca Allah aşkına savaştığımız, nice şehitler verdiğimiz bu topraklara sultanımız seni düzeni temin etmek için vazifelendirdi. Eyvallah, başımızın üstüne. Lakin sen geldiğinden beri ne obamın ne de diğer obaların ne düzeni kaldı ne de huzuru. Tabii bunu sultan bilecek. Ana, Bundan böyle bir daha askerlerin obama gelip bizi huzursuz etmesinler. Sözümde duracağım. Oğlumu kendi ellerimle sultanımıza teslim edeceğim.